ua paub ib tug nco koj, ruam ua dag no tsis tseem nco. Yuav nco koj mus txog thaum twg, ua ib siab muaj kuv leej muam, vim kuv pluag thiaj tsis tau koj. Mam li nco mus rau lwm tiam, tuag thawj thiab rau lub koj dua. Tiam no cia kuv tshuab koj kom tuag kuv. Peb txhua leej txhua tus muaj khoom plig kab ntsab los txhawb nqa rau peb tus tij laug os. Nws yog ib tug tshwj xeeb heev rau peb txhua leej txhua tus. Peb txhawb nqa nws ib yam kom peb txhawb nqa peb tus kheej. Ntawm nuav kuj muaj ib co paj ntsuag nplais kws peb yuav muab hab, hnub no yog Valentine lawm os. Koj ua paub ib tug nco koj. Leej twg muaj dlej sab kab ntsab los thov txhawb nqa peb tus tij laug hab. Peb ua lub neej, peb txhaj le tawm paj ntxwv txwv tau, tus kws tawm paj ntxwv txwv lawm los peb yuav txhawb nqa kom nws tawm paj ntxwv txwv thab tau txwv rau peb txhua leej txhua tus noj. Peb yuav tsum kawm tus kws nws ua lej, peb txhaj le txawj hab txhua leej txhua tus kuj ntshaw txuj kev kws zoo li no ib yam nkaus os. Tus xav muaj dlej sab muaj nyaj los kuj muab, kuv yuav has cov lug kws ua me nyuam yaus xwb. Tus xav kws tas yuav txhawb nqa paaj no los txhawb nqa tau, peb muaj paaj nyob ntawm nuav. Kuv tij laug a, ua cas hnub no koj tuaj qhov twg tuaj koj yuav zoo nkauj ua luaj na, kuv twb ua tsis tau li kws koj na. Ua cas koj txawm yog has tas tij laug koj yog lub npe hu cas na? Kuv ua Tshav Nib, kuv ua nam hauv movie rau nej saib. Kuv tas tsam paub koj tag, koj yuav tsum qha kuv tag, koj tsam qha kuv tag kuv tsam paub kuv ntshai ntshai koj lawm. Yuav tsum ua lom zem li no thiab. Kuv mus rau teb chaws Los Tsuas thiab teb chaws Suav mas lawv tuaj saib kuv txog rau mas Suav teb na, mus ua lom zem li no rau Suav saib mas peb Hmoob muaj txog rau mas 40,000 leej mas tuaj saib kuv. Ua li hauj mas hnub no koj yuav tsum qha koj tab txuj ci, kuv saib mas koj ua noj zoo nkaus kag, kuv tab tsam txawm ua lawm. Ua li no mas thiaj zoo saib, ho yog koj tsis ua yoj ua yees xwb ces lawv tsis tshua nyiam saib yus. Puas yog koj qha ib zaj txaus txaus tso dlaab luag rau koj saib, kuv tab tsam paub kuv ua li nuav li nuav los zoo li nuav xwb ne. Qhia txuas ntxiv tom ntej no kom peb tej tub ki nej yuav tsum xyaum mus ua tej las kom zoo zoo saib lawv thiaj li nab thwm peb Hmoob na. Ua tsaug koj ntau. Tau ntsib nej no xwb, niaj xab xyoo rau sib ntsib dua lawm. Tij laug, koj yuav tsum qha kuv ua ib qho tso na, koj saib tuab neeg saib plam laj qhov no, koj tsis qha kuv a, ib chim kuv has tas koj yog tus ntxhais has lus sau, kom ua li kwv tij laug sab kuv ua li cas no kuv tab ua cas tau na. Koj yuav tsum ua thiab thiaj kuv thiaj zoo lawv thiaj pom koj ua taj lam mas. Tus yog li ho kuv tham tas kom qha kuv sab, kom ua li cas no. Kuv saib mas koj tuaj pam twg laj tuaj los? Koj tuaj pam twg tuaj? Koj na. Kuv nyob Thaib teb. Koj nyob Thaib teb, koj tuaj mus Suav teb lug na? Suav teb rau Khuam Mim thiab Paj Tawg Lag. Koj tuaj mus Paj Tawg Lag, koj tsam tau mus na, kuv xav mus thab. Niag pog Laj Tsawb lawv kom peb mus. Ua, niag pog Laj Tsawb, txhob hais tias niag pog Laj Tsawb mas, has tas peb tus ntxhais Laj Tsawb nyob lub kuam cawg no thaj tham li yog xav. Koj lus cov niag Hmoob Suav nyob pem uas Mees Xeem Kum na. Koj lus kuj hais lus puas tau na. Kuv tsis paub nej cov lus Suav na. Os, thov txim os, hais lus tas no nws tsis paub lawm ne. Npuaj tes rau peb tus Tsham Miv Tshoj. Tes na, nej yuav tsum txhawb nqa nws na. Nej txhob mus qhov twg na, peb lub sam thiaj no yog sam thiaj qheb Hmoob txuj ci rau nej. Peb yog cov tub cov ntxhais uas nej muaj peev xwm hu nkauj ua los moos, tsis hais ua los moos thas xab mais los yog ua los moos li yog nws ua, nej los qhia rau peb, peb yuav muab quas ib ntus hais rau cov hluas, ib ntus ua kev lom zem rau cov hluas, ib ntus ua rau cov laus kom tsis txhob nrhuav. Peb hais kwv txhiaj ntau ntau ces cov hluas ho khiav tas lawm, peb ho tso nkauj los lom zem ces cov laus ho khiav tas lawm no. Tab sis peb lub sam thiaj peb yuav sib quas kom ua kev lom zem rau nej peb hnub uas peb lub sam thiaj saum no yuav qheb rau nej peb hnub, yuav sib quas li no. Nej ib pliag nej yuav ntsib nws thiab na. Peb tseem kom nws ua los moos rau nej saib thiab thov npuaj tes ua tij laug Tsham Miv. Kuv hais peb lo lus rau nej, tsis hais rau nej cov peb cov